Ua cas yuav mus ntev ua luaj ne? Tus tub hluas, txiv huab tais hais tias kom koj mus ntsib nws no. Aws, ua li os. Koj niam, zoo siab kawg uas tseem muaj ib tug tub hluas uas nws hais tias nws yuav tuaj yeem tsa tau wb tus ntxhais thiab no. Kuv vam thiab cia siab hais tias zaum no nws yuav tsum tsa tau wb tus ntxhais xwb, koj niam. Yog kawg mas koj txiv, kuv los kuj zoo siab thiab os. Thov hawm txiv huab tais thiab niam huab tais, thov kom neb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj txoj sia ntev rhawv mus ib txhiab ib txhis, tsis txhob txawj tuag kiag li. Txawm hais tias yuav laus npaum cas mob ua nruj nriaj saum lub lav lub chaw lawm xwb los kom tsis txhob txawj tuag kiag li. Hwm, tus tub hluas, koj yog leej twg? Ua li cas koj yuav foom lus phem ua luaj li rau wb? Tsis yog hais tias koj xav raug txiav caj dab los? Hwm. Txiv huab tais, thov txim os, thov zam txim rau nyuag yaus thiab os. Yog li ntawd ces thov kom neb txawj tuag nawb txiv huab tais. Hwm, niag ntsej muag ruam, ua cas koj haj yam ua rau kuv npau taws tshaj qub xwb? Hwm, tsis yog koj xav tuag heev li los? Koj txiv, tsis txhob hais lus ntau ntau lawm, sib cav los tsis tau dab tsi. Koj nug nws seb nws yog leej twg xwb os koj txiv. Tus tub hluas, koj yog leej twg? Koj yog kws kho mob los yog txiv khawv koob txiv neeb txiv yaig? Koj muaj txuj ci dab tsi ua cas koj ho yuav tuaj tsa kuv tus ntxhais no mas? Txiv huab tais, kuv hu ua Toob Nkeeg no. Kuv tsis yog kws kho mob, thiab kuv tsis yog txiv neeb txiv yaig txiv khawv koob. Kuv yog ib tug neeg uas txawj pw xwb os. Tus tub hluas, ua li cas koj yuav mus hais lus tau txaus luag ua luaj li? Koj tsis yog txiv neeb txiv yaig thiab tsis yog kws kho mob, koj twb tsis muaj txuj ci dab tsi, koj tsuas yog txawj pw xwb. Es koj yuav ua cas thiaj tuaj tsa tau kuv tus ntxhais no mas? Tsis yog hais tias koj yuav tuaj nrog kuv tus ntxhais pw xwb los? Txiv huab tais, txawm hais tias kuv tsis yog ib tug kws kho mob thiab tsis yog ib tug txiv khawv koob txiv neeb txiv yaig los, kuv yeej muaj peev xwm tsa tau koj tus ntxhais sawv tiag tiag li hos. Kuv yeej muaj tej yam uas txhua leej txhua tus tsis muaj thiab hos, txiv huab tais. Thov koj ntseeg kuv, kuv yeej yuav tsum tsa kom tau koj tus ntxhais sawv xwb. Ua li ntawd los tau, cia kuv mam saib seb koj ho puas yuav muaj peev xwm tsa tau kuv tus ntxhais sawv rov los. Yog hais tias koj tsa tsis tau, ces koj kawg raug txiav caj dab kiag xwb nawb. Ua li ntawd kiag txiv huab tais, tab sis mas yog kuv tsa tau no ces koj yuav tsum muab ntxhais huab tais rau kuv yuav nawb. Ua li ntawd kiag, nyias nco nyias lus nawb.